بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خوشک و برای هێژا، السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. وەک هون زانن گەلی خوشک و برای هێژا، بەرنامە منی دێ ئەم لەسەر مفاوضاتە سەکنی بوون، ئەم ئیرۆ إن شاء الله بەردەوام بکەن. سەیدا بمەڕێ سەیدای مەلا ڕەشاد ئەم دیس بخێرهاتنا وی دکن. سەیدا تە بخێری هاتی. سەرچاوە خێرا خودێ ڕەحمەت لێ باوێ. سەیدا وەک جارەتە ئەم سەر vê meselê sekin ser mesela mufawedata وەک تبێژ مەزنەیە خۆ مەسئولێ خۆ شاندن cem پێخەمبەر عەلەیهی سڵات وسەلام. دڤر چیش پێخەمبەر صلی الله علیه وسلم گوتن چیش ئەبو طالب گوت. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أم بحث وفد قريش تمثيلجي قريش جوهاتن جم أبو طالب. پشتی گو قريش دید گو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هی دعوا خو دوام دکه. هی گازی خلکیت که باب مسلمانیه و هم جی خلق دکفن مسلمانیه ده. یعنی خلق گوتناوی گوهداری دکن. بگوتناوی قانع دبن. و وقت مزنه قريش گرکه قريش تمثيلجي قريش تب خدن هفدو تين با ابو طالب. جيد بيجند بحيرة اب ولوج لايبري ترناچ سني. جێر ناسەرفە. غير ناصرفه. مثلا گو بصدي صالة بصدي صالة بسي صالة اف اصنامي ما هيكلي ما بوتي ما قوم عبادتي جوار دكن. ايرو رو لايبري تهاتيد بي دفج في بردن دفج في طاعتي بردن. يعني اف تشتي تسري مدى اف تشتي گو باورياما بي تشتي گو هيفياما بي بو تفي دبي دبي اف شخو تشتي احمقان تشتي نزانان تشتكي ولو تنيه. وخستي يعني نوعا ما ابو طالب هرب پیغمبر صلى الله عليه وسلم اقناع بك قد جوي مسألة باردة. يدور ابو طالب قلت سيدنا؟ اجا ابو طالب. سيدنا بالسفا ابو طالب جوار شو؟ راستي ابو طالب وقت قودي قو مسألة ام دبي جدية راستية. راستي. ابو طالب هنكي بنرمايي قوتني خوش قوتني راحت نقوتني توج دروي واد جنسكني يعني قوتني خوش وار قوتن تكارب بيجي او سچار خوكره اما نكتروي وانادو ونداروي وانا و او جرابون وقت قودي ابو طالب نرم او جرابون وچون. بله. برد جارك دي قريشيا ابو طالب نهدد سيدنا. بله. پشتی گود بینن مثلا چند رو تیر درچن؟ تشتی جوار نکرد. تشتی جوار نکرد و هیجی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوام کسر دعوا خواه. نسکنان دیگه. رادبن جارا دوا وقت تقول جاتين بتهديد. تهديد أبو طالب كنت. تهديد أبو طالب. جال أول هاتن وقت بيش تنبيه. يعني ويدقات دكن. جارا دوا جا تهديد. جير دبيجن دبي أجر توي نسكنينه توي دعين سويدنا هون دعين صفيدنا. يعني محبة وحرد وابكون. أما حرد وبون، إيجوم شري وابكون حردونا. بري أو تاني بو أنا تيجي كتصفاوي ناده، أما شري وحرد وابكن. ولو إنه أبو طالب مظنش مظنه، قريشيا بيجي سيدا. شو كافر ويصير ديني وابجي، أفتح دين لكر. با، بري وقت يقول ديتن شو ما قول ديني جانب وا- حقي سكين. الجانب حقي سكيني. ديتن جو أف تشتي جو بي بعندكن، دعوة وانا براداية، ويجات أبو طالب جي تهديد كان. السيدة تفرد، أبو طالب، سكيني، بيخبر صلى الله عليه وسلم، بيخبر تشتي جوج بيخبر صلى الله عليه وسلم. بيخبر عليه الصلاة والسلام دعوة شنو بيخبر كر عليه الصلاة والسلام. دفرد أبو طالب تي. دبيني جو مسألة ها مسألة تهديدها وتهديد عويجي كرن تي مسألة بعد. راستي يعني. أرين شنو بكن يعني؟ وبكن وتكرنجي. دكرنجي. يعني مسلمان دكوشتن دان عذاب دان. أول أما مرة درباس بو سيداد. أول مرة درباس بو. أما أوش بو خاطري آبي وي هين، يعني ندخص ندلي آبي بشكينن. هات أبو طالب جم پیغمبر صلى الله عليه وسلم قوتي دي جو لاي بريمن. جو مسألة هاتن بامه وأجي تهديد كرم. يعني باري مو خجران لك. زيدي قوتا مال منك. منك. مدوي قوتي أز بهيفي مم قوتي حقيقة دبج بي مسألة برده. ودبج بي دعوة خو برده. چيتر قو أم و قريش تي كم روي هفدوده. ولو جير قوت يعني. سيدة دبرد بيغمبر صلى الله عليه وسلم وقت أبو طالب ولا جوجنا؟ أبو طالب ولا جوجنا. بيغمبر عليه الصلاة والسلام شبر سفا أبي خدا. أبي خو كر، بيغمبر صلى الله عليه وسلم أبي خو نكر، بيغمبر صلى الله عليه وسلم دبجي بردا ومشي أشوا. وقت جو أبي ولو جير قوت، يعني دنابا خد بيغمبر صلى الله عليه وسلم أو ولو سورة جير شبو أبي وش دبجي بردايه. أبي دبجي برداي، أبي نما كار على كاريه بير بكه. أما يعني قوتن ج أبي خرنا قوتن. از كارم بيجم وكي تبي بيجي وكلا غري كت قركاوي ده، حتى تبي غرياي ومشياج با أبي خو. يعني أبي خو نقول بكت يعني أبي خو نا، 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 دفج دعوة خبر نا، ده نقول تو أبي خو نقول أريزي دفج بردمو وسر چاوا ولو نا. Yanî feqet giriya û kela girî ket qirka wî dev jê berda û meşiyaye. İse de dimet û qey îtîmada Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser tişna de hebû meselen yanî heyana êg pêr kes pêr nesekî kî pêr mabû Belê. apî mabû pêr. Apî wî nabû. Apî xwe piştê bide bide alî yanî îtîmad ser çi kir Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nû ji a xwe daneket. Belê cezakallahu xeyr min dixwest ez vê bêjim. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di dawa xwe tevî de ji roja pêşî heta roja wefata wî îtîmada wî tam ser xwe dabû. Ê ku alîkariyê pêr bike Xweda ye. Ê nesretê bidê dê Xweda ye. Ê ku dijminê wî bixîne Xweda ye. Ê ku wî pêş bixîne Xweda ye. Apî wî here bê neyê feqet ew ji bo sîlet rehm ji bo qerabetê. Sibê apî bimre yani. Ha sibê apî na bimre. Û heqet jî wilo bû. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dev ji dawa xwe berneda ji ber ku îtîmada wî qet'an li ser Xweda tenê bû. Beşerî dev ji beşera teva jî berdaye. Ha tu seyda çi fêdê ji vê dersa handin dersa Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dev dava xeber neda. Belê. Yani piştî bi va tehdîda tehdîdan apî tehdîdan wîna gomê te bikujin apê te bikujin û dawî Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dev vê dawî ber neda. Belê. Yani ev çi em karin dersê ji xwe bistînin ji misilmanan ji vê bistînin. Yani wek ebret ke me rojê derxîne. Em. Her merhelakî ji merahlê dawê ebretek wê heye. Rastî di vir de ebreta mezin dixwazin ser bisekin. Ebreta mezin ku ji vê merhelê em karin derxîn îstîfade bikin. Got însan ne hema mucered tehdîdik jêr hat dev ji mebdeê xwe berde, dev ji dawa xwe berde, dev ji dînê xwe berde. Gerek însan îtîmada wî ser xwe da be, tam mutleqen li ser xwe da be. Eger beşîriyet tib ji dev jê berde, madam kî got xweda li pişta wî nayê, hesabê ti kesî neke. We'lem. Gerek wek ji Abdullah bin Abbas re got, got dinya tev jî bê bixwaz zererê bigîne te got xwedan nekirbe kes nikar zererê bigîne te. Got dinya tev jî bê fayda kê li te bikin eger xweda nekirbe kes nikar faydê li te bike. Ji vê îmana mutleq xweda subhanahu wa teala alîkarî bi Pêxember aleyhi selam re kir. Têda ev vir Qureyşî dîsa li Ebu Talib venegeriyan. Di vê meselê Ebu Talib vegeriyan venegeriyan. Belê. Rastî di cara ku talî ku vegeriyane ez yanî mufawedatê dikar bêjim mufawedatê ehmeqan e zana. Bi nisbet ji Qureyş re. Yanî tesewir çi jêr hatin jêr dibêjin. Dibe heyra temam tu nikari bi layê birê xwe û tu nikarî bisekinîne. Layê birê xwe bid me em yî bikujin. Pêxember aleyhi selam bid me em yî bikujin. Em ê jî lawikî xwe bidin te Emara. Emara bin Welîd. Binul Welîd. Binul Muxîra. Bid me em yî bikujin û ê xwe me bidin te. Yani li sefahetê binar, li nezaniyê binar. Hetanî Ebu Talib dibe wallah gelkî baş e. Ez ê layê we xwedî bikim û mezin bikim, erê û dermane bikim û hûn jî lawikê min bikujin. Yani tu kesî wilo ji kesî re negotiye. Yani Ebu Talib li vir jî tu cewab nexist Na, tu na, tu cewab Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nexist nala pê wade. Aynen. Ê di vir de seyda piştî ku ev mufawdatê han ev danûstandina bi Ebu Talib re negiyan netîceyekê. Belê. Di vir de çi qerrandin? Rastî di vir de Qureyş dest pê kir qerara nîhaî stendin. Em dibê son qerar yanî qerara talî stendin wê îca dest bi wê izyetê bigînin wana. Wê tadayê bigînin wana. Bigîn pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bigîn misilmana. Ê bê kuştin, ê bikev hepsa dê, ê go bidin ezabdan. Wê îca dest bi bi wek mantiqa yanî ana jî. Dewletê go mantiqê wêna tune be dest bi qewetê dike. Mantiq el-quwe dike. A, mantiq el-quwe dest bi wêna dike. Yani ev jî piştî ku mufawedatê wa feşilîn û nekan serî, îcar dest bi quweta xwe bike. Seyda em dawiya vê bernameyê em gêkê şukra têkin Xwedê ji te razî be. İnşallah bername min î dibe em ê ser vê tehdîda gidan Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser vê etîda gi ser Pêxember û Ebu Talib kirin em ê ser bisekin inşallah. İnşallah. Em şukra wê jî dikin gelê xweş ku birayê hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.